Mejuah-juah man bandu kerina Moria, meriah ukurta bas paksa enda bereken Tuhan kesempaten man banta guna ngelakoken PA. E maka mari sijadiken PA-nta wari enda jadi ibadahta, penembahenta man Tuhan, dingen nambahi kengasupenta ndalanken tanggung jawab si iampaiken Tuhan man banta, khususna oraten Kata Dibata wari enda. Mari sipuji Tuhan alu ras kita lebe rende, Kitab Ende-endenta nomor 80, ayat 2 ras ayat 3. Tangkas terang tuduhken bangku kerna pengkepkepenndu, maka e mbin kesikelku tetap i adepenndu. Aku mbin ajar-ajarndu, tutus bas pedahndu e, mbin dudurken bangku tanNdu, jadi cikepenku e. Mari ras kita ertoto. I bas paksa enda Tuhan, isembah kami Kam i bas ibadah PA Moria si lakoken kami, subuk e secara pribadi rumah kami, bage pe raduken teman-teman Moria i bas sektorna. Tuhan masu-masusa bas perdalanenna, segelah pemena seh kari ku bas pendungina, banci ratur erdalan alu mehuli. Tangkas man kami sura-suraNdu, erogen kataNdu paksa enda, rikut tema ras tujun PA Moria enda. Gelah ngasupna kami kerina Bapa, neken dalanken tanggung jawab si iampaikenNdu man kami. Iorati kami kataNdu, pimpin kami alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, i bas nggantusi, ngaloken ras ndalankenca. Arah Yesus Tuhan, ertoto kami bandu. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta bas PA-nta sekali enda, Titus bindu 2 ayat 1 seh 8, nina Kata Dibata bagenda tersurat, pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua, gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min kuasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga, gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna, dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita serehna i bas Dibata nari. Bage pe ajari anak-anak perana, gelah ngasup ngkuasai dirina. Janah kam, i bas kai pe arus jadi usihen kerna dahin si mehuli. Tutus min atendu dingen ergiah-giahlah ukurndu ngajar. Pakelah kata-kata si payo, si la banci ipandang kalak, gelah alu bage mela iakap imbang-imbangndu, sabap la lit i bas kita si man pandangenna. Temanta paksa enda engkuhi pengalamen alu tujun gelah Moria meteh pengajaren si tuhu-tuhu. Gelah Moria ngasup nehken pengajaren si tuhu-tuhu, sendalan ras pengalamen, sue ras situasi anak. Mejuah-juah man bandu kerina Moria, lit ungkapen kerna jabu keluarganta nina bagenda. Keluarga adalah tempat pertama dan terutama seorang anak mendapatkan pendidikan dan pengalaman hidup. Payo, sebabna memang uga anakta si ipelimiken Dibata tengah-tengah jabunta, ndatken pendidiken pengajaren, pengalaman nggeluh, bersosial, berinteraksi, ngejapken keleng ate, penghargaan, ngaloken tanggung jawab, enda ibenai tengah-tengah jabu. Sabna sope denga anakta enda ndarat rumah nari, jumpa ras kalak si deban, berinteraksi, ercakap-cakap, bekerja sama, belajar bersama, bermain bersama ras kalak si deban. Kerina enda enggo leben ialokenna, inanamina, idatkenna i tengah-tengah jabunta nari. E maka peranen kita orang tua, kam Moria sebagai nande, ikut nge kami Mamre, bage pe abang kakakna, si lit i tengah-tengah jabunta, adi lit anakta dua telu, lebih dari satu. Enda cukup sentral, cukup penting i bas membentuk anak e. Amin gia pengaruh luar bagi teori tabula rasa, enda pe lit ka nge kari. Moria si kelengi Tuhan, e maka sue ras tema PA-nta, engkuhi pengalaman. Maka kepeken sebagai orang tua, i bas kita mendidik, i bas kita ngajarken, menasehati, mereken pedah-pedah, telah-telah, nasehat man anak-anakta. Maka la banci lang kepeken nina, itu harus dibarengi, disertai dengan teladan. Contoh, usihen si rehna bas kita nari. Pengajaren, ajaren si mehuli tanpa usihen, tanpa teladan, si man ikutenken anakta, enda banci kataken sebagai pengajaren si mandul. Erkiteken adi hanya ituriken, ikataken, iajarken, tapi labo idahna usihen contoh, teladan si ibereken kita. Bagaimana melakukan itu? Maka banci nge siakap ngenca latih ngerana, ma hasilna banci nge kurang maksimal. Bage pe sebalikna, ketika kita hanya memberikan teladan, usihen contoh, tanpa ada kata-kata, lit ajaren pengajaren si isehken kita man bana, enda pe banci kataken sesuatu yang bisu. Erkiteken banci jadi si ibereken pe teladan, contoh, usihen. Ya, uga nggeluh, uga sikap geluh, cara geluh si debanna kerinana. Banci jadi anakta la iangkana, la imengertina engkai enda ilakoken. E maka, banci nge, ia, kai si ilakoken kita la ka ikutina. Erkiteken la ka si peseh e man bana. E maka, bagi ningen ndai, ketika kita memberikan nasihat, pengajaren, pendidikan man anak-anakta, itu juga harus dibarengi, disertai dengan teladan, usihen, contoh. Moria si kelengi Tuhan, em si kataken Paulus i bas ogenta ndai, maka nina, kataken man dilaki si enggo metua gelah jore min ukurna. Mehuli lagu langkahna, ngasup ngkuasai dirina, sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe man diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ncekuraki kalak si deban, la banci nagih minem anggur. Ini teladan hidup. Ini sikap, cara hidup yang baik. Enda si harus ilakoken, enda si harus idalanken kalak si enggo metua. Ya, adi bas konteks gerejanta, baik e Moria, baik e Mamre. Jenari nina seterusna, bage me kin, kenca sibereken contoh usihen, la banci lang tanggung jawabta dahinta ka e ngajari, nehken kata ajar, mereken nasehat pedah. Janah enda la saja man Moria, tapi pe ngenasta enda man dilaki si enggo metua. E me nina sikataken man kalak si ngudana asa kita. Man Moria ndai, diberu si nguda denga si enggo erjabu. Sementara man perbapan Mamre ndai, man anak-anak perana. Gelah kai nina? Gelah kalak enda pe banci tehna kai harus ilakukenna. E me uga ndalanken tanggung jawab i tengah-tengah jabuna. Adi Moria si nguda denga, e me keleng atena jabuna. I bas keleng atena perbulangenna, keleng atena man anak-anakna. Ngasup ia ngkuasai dirina. Nggeluh badia, beluh ngaturken jabuna. Alu bage nina, kalak si terngudan asa kita. Demikian Moria si enggo erjabu, bahkan tentuna kap kami enda anak-anakta si langa erjabu pe, ya, Permata KKR, si laki si diberu, ia pe tehna ka. Enda kepeken si harus ilakoken. Jadi, em sikataken kita ndai maka bas kita mereken usihen teladan contoh e, e maka isertai e alu kata-kata, nasehat, pengajaren, maka sempa sisehken kita e, maka kuh sipeseh kita e. Jadi, banci kataken sipesehken Rasul Paulus jine dah kam. Sibereken usihen contoh, contoh teladan. E maka sikataken ka. Alu bage secara tidak langsung kira-kira bage nina Paulus. Enda, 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 enda si harus ilakokenndu. I bas geluhndu, kam si enggo erjabu, kam si nandangi erjabu, kam si langa erjabu. Janah bagenda carana. Bagenda si harus ibahanndu, ndalanken kai si kukataken e. Moria si kelengi Tuhan. Tentuna, sue ras tujun PA-nta, meteh pengajaren si tuhu-tuhu, tentuna palas pengajaren si tuhu em Kata Dibata, tersurat bas Pustaka Si Badia, e maka bas budayanta pe lit ka nge enda aturen-aturen nggeluh si harus ilakoken kita i tengah-tengah kegeluhenta, i tengah-tengah masyarakat, kita sebagai bangsa Indonesia enda, lit ka nge enda norma aturen si harus ka silakoken. Jadi, sieteh kai pengajaren si tuhu, jenari e silakoken, e sidalanken. Janah kita pe erlajar situasi anak erkiteken lit psikologi perkembangan anak. Bas psikologi perkembangan anak e harus sesuaiken ras situasi perkembanganna. Gelah kai, kai si kataken kita, kai si peseh kita, banci iangka, ialoken ras idalanken anak-anakta. Tuhan masu-masu kita, mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, katandu si enggo seh man kami paksa enda, Kam si masu-masu kami, sampati kami gelahna bas kegeluhen kami, banci kuhi kami pengalaman nggeluh, alu nehken pengajar ikut usihen si mehuli i tengah-tengah jabu kami. Gelah e jadi usihen man anak-anak kami, jadi usihen man teman-teman kami sada perpulungen, jadi usihen man kalak si deban pe. Sampati kami Bapa, nehken dalanken sura-surandu, nehken dalanken tanggung jawab si iampekenndu e. Toto kami bandu, bas gelar Jesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Moria si kelengi Tuhan, meriah ukurta, erkiteken pasu-pasu Tuhan, e maka siendesken persembahenta, bas kita ngendeskenca rende kita Kitab Ende-endenta 181, siendeken ayat 1. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus. Dame Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Mari ras kita ertoto. Terpuji ermulia Kam lalap seh rasa lalap, Tuhan. Ipehaga kami gelarNdu si badia. Iberitaken kami perbahanen-perbahanen si mbelin. Em sebabna, iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, gelah gerejaNdu banci makekenca sebagai alat pelayanen. Teri tugas gereja, persekutuan, kesaksian ras diakonia. Alu bage, Berita Si Meriah si enggo isehkenNdu man kami arah Kristus Jesus e, banci tetap iberitaken kami i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu persembahen si enggo iendesken kami, Bapa. Ajari anak-anakNdu si enggo percayaken gerejaNdu i bas ngaturken pengelolaan pemakaian persembahen enda, gelah ipakeken bagi patutna. Bapa, tambah-tambahiNdu pemereNdu, tambah-tambahiNdu pasu-pasuNdu man kami, gelah arah kai si iberekenNdu e, ergegehna erngasupna kami kerina ndalanken sura-sura Tuhan, nehken si ngena ateNdu, ndalanken peratenNdu i bas geluh kami secara pribadi, sebagai Moria i tengah-tengah gerejaNdu, sebagai nande i tengah-tengah jabu. Bage pe bas persadan Moria i tengah-tengah runggun GBKP Simpang Seleng enda, bage pe persadan Moria i bas tep-tep sektor, sektor 1 seh sektor 19. Tuhan mahanca gelah min gia pandemi COVID-19 la ngengadi penyebarenna paksa enda. Tapi ketedehen ate Moria ncidahken persadanna ras Tuhan tetap luar biasa belinna, khususna i bas ngelakoken PA. Alu bage, PA i bas masing-masing sektor gia ilakoken lit secara pribadi, lit ilakoken pulung ras-ras, bage pe PA Moria gabungken si nuat ilakoken Minggu tanggal 6 Juni enda. Dung kebaktin Minggu si peduaken i gedung serbaguna gerejaNdu. Meriah ukur anak-anakNdu Moria guna ngikutisa, guna mbuat bagin i je. Pasu-pasu dage geluh kami kerina, Tuhan, gelah tetap sehat mejuah-juah kami, simpar dingen sampur pemeren rejeki i bas geluh dingen i tengah-tengah jabu kami. Tetap sampatiNdu pengurus Moria sektor 1 seh 19, gelah sebagai pengurus Moria i bas masing-masing sektor, mereken usihen uga ngelakoken tanggung jawab e sebagai nande i bas jabu, sebagai Moria i tengah-tengah gerejaNdu, khususna i bas ngelakoken PA, baik e secara pribadi bage pe pulung ras-ras, dingen ikut buat bagin i bas PA Moria gabungen. I tengah-tengah runggun enda, pengurus Moria runggun pe pasu-pasu Kam kerina, gelah ia pe tetap ersada arih, ersada ukur, giah-giah ukurna, guna ngaturken perdalanen program-program Moria bas runggun enda. SerayanNdu pertua diaken sebagai seksi Moria tengah-tengah runggun enda, e pe pasu-pasu Kam ia kerina. Tuhan, nterem Moria si lanai kuh jabuna, sampati bas ndalanken tanggung jawab sebagai orang tua tunggal e. Nterem Moria si raduken kami teman-temanna perpulungen, tetap erpengarapen bas kiniteken si paguh, nimai pemereNdu tuah anak i tengah-tengah jabuna. Tuhan, bahan maka ersada arih, ersada ukur Moria ras Mamre tengah-tengah jabuna, bage pe paguh kinitekenna, nimai pemere Tuhan i tengah-tengah geluhna. Usaha-usaha si ilakokenna pe Kam si masu-masusa. Lit ka anak jabu i tengah-tengah Moria kami, si paksa genduari erbebe erkiteken penakit si lit, pasu-pasu Kam keluarga si sakit, pegegehi, jayam geluhna, perawatan pengobatenna pe pasu-pasuNdu, gelah wari ku wari tambah kesehatenna. Bage Bapa, pasu-pasuNdu kal kami kerina, gelah ngasup kami pehaga permuliaken Kam. Kerina rencana sura-sura kami, endesken kami man baNdu saja, Kam si ngaturkenca. Pemerintahen kami, bangsa negara kami, e pe pasu-pasu Kam. Kerina tenaga medis si lit tengah-tengah runggun enda, pasu-pasu Kam ia, i bas ndahiken dahinna, khususna si secara langsung terlibat i bas penanganen pasien COVID-19. Enda pengarapen kami dan pertoton kami, kuhindu, reh kami bandu. Arah Jesus Kristus Tuhan si nggeluh, si enggo ngajari kami ertoto, mari ras kita mbelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami bawa kam bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.